Nah, ini edisinya STH nih. Cipo Beetle edisi STH. 1, 2. Ya bisa aja ya. Cicong Fat. Nama makanannya ini cakwe goreng. Makan bareng ABG sekalian difotoin buat medsos masing-masing ABG. Sebelum kita makan. Ini punyanya Elisa. Ada Elisa. Mau kopi dong. Semuanya pada manggil aku Elisa ya? Masa? Iya. Wak Mina Nah, ya ini si dia Angel nih. kepuasannya. Ya memang namanya siapa? Teresa loh. Kenalan dong, dadah. Ininya Udah estetik banget. Mantep. Maskernya. ya, nah. Ini blogger cewek nih. Mantap. Mantap. Nah, ini dia hasil jepretan si Iya, Angel, Mamanya anak-anak si nih. Congpat. Mantap. Enak banget ini. Benar-benar ketagihan dah. Buang ya. Kalau yang ini cakwe digoreng. Ini benar-benar renyah. Kriuk-kriuk juga plus dikasih sambal, cocok banget. Nah, sementara ini menu komplit pesanan buat cemilan siang karena tadi juga habis makan. Jadi ini buat dicocol rame-rame. Ya, meriah juga sama minumannya beraneka ragam pesanan. Kebetulan yang dipesan juga menu halal semua ini. Jadi keren lah. Semangat pagi. Terima kasih sudah mampir di STH Jakarta. Jangan lupa like, subscribe, dan komen yang baik-baik ya. Mampir juga ke Tokopedia kita STH Jakarta.